Oh, mechero uka peni ano? Ondu uka kongeleka. Okuza uunake ho yi kongeleka? Okuza ike shi nda tshuwa kutya esapati lya tate Kalunga Olyomakaya nani kayi shi Osoondaha. Oh, ngu e ku lombwele kutya Olyomakaya kayi shi Osoondaha, olye ngono e ku fundja? Ngweye ngu e ku lombwele kutya Osoondaha kayi shi Olyomakaya, olye ngu e ku fundja? Okuza tatekulu nookuku nookukulululwa ayehe mbono oya kala haya yi kongeleka mOsoondaha, owa hala okutya naayehe oya kala ye li mepuko? Okuza kechito sigo okonyala omayovi geli gahamano paife sigo opaife, Satana okwa eli ena omwenyo, ta pukitha aantu. Okuna ondjashi, okwa hala a ka kane naantu ayeshe ngele otachi chuwa. Oshike tachi nyinyenge okukala a tula aantu mepukitho nomomilema uule weevula adhishe dhoka? Ombiibeli otayi ti, Kalunga okwa chiti uuyuni uule womasiku geli gahamano, nesiku etiheyali okwa vululukwa. Otwe shi tseya nawa puuthemba wOmbiimbeli kutya esiku etiheyali olyo esiku lyevululuko. Yamwe ohaya ti Esabati olyAajewish. Aajewish opo ya li shi Tate Kalunga ta gandja esiku etiheyali kuAdam naEva. Ou li paife to dhana oshituthi chOpaasa, to ti kutya Jesus Kristus okwa sa mEtitano, ta uhala mombila mesiku lyEsabati, ta yumuka mesiku lyotango koshiwike mOsoondaha. Owa hala kutya esiku lyotango koshiwike paife olyo esiku lyevululuko? Uuthemba mbono owe wu pewa kule? Oh, outala. Paife owa hala nee ndi ninge ngiini? Thikama po nokuli mpo wu shulithe po okulandula omautho gaantu, ndele to landula omautho gaTate Kalunga. Landula iipango yaTate Kalunga. Dhimbulukwa esiku lyEsabati ngoye wu li yapule. Ethimbo otali ke ya lyondjashi yaTate Kalunga yi gwile kwaayehe mboka ya dhina okulandula iipango ye.